Odi, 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 odi mensen. Odi, odi, goedenavond, goedemorgen, goedemiddag. Mi e bari odi ini a nen fu Tata Obia fu Obia, Gado fu Gado, Konfo fu Konfo, Tyiman fu Tyiman, Kaba fu Kaba, Profe fu Profe. E bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu, lespeki nanga grani nanga sakafasi. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi un alamala dape. Anga ala lespeki nanga sakafasi. Un alamala san de na Sranan. Slaman, Koroni, Nickerie, Paraman, Commewijne, Brokopondo, Boven Brokopondo, Guyaba kondre. Un alamala dape, èn ala sma san de na Europa. San de na Holland, Nickerie, san de na Amsterdam, Berlijn, Groningen, den sma san de na Parijs, odi, odi, Zwolle, ala famiri dape na Zwolle, mi e bari un odi, lespeki nanga grani. Èn un alamala san mi no kari, mi e bari un alamala lespeki, èn den sma na Engeland, heri Europa, mi e bari odi, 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 èn den sma san de na Berlijn dape, sisa, brada Patrick, sisa Kathleen, odi, odi, un alamala dape, mi e bari un alamala odi, odi, èn ala sma tapu Facebook, anga tapu Radio Guya Konfo, anga tapu YouTube, mi e bari un odi tide tapu a bakana disi, of tapu a neti, of tapu a mamanten disi, pe un de, lespeki, grani, sakafasi, mi e gi un alamala lespeki, grani nanga sakafasi, anga den konfo fu unu, brada anga sisa. Tide mi e winsi a nicht fu mi, Marie Fient, san de at'oso tide, taki meki a kon esi esi baka na mindri unu, bika a de at'oso anga wan siki. Ma mensen, a sisa disi mi e aksi en meki a hori tranga anga faste, bika en yuru no doro ete fu gwe, èn te Nana Tata taki en yuru no doro ete, dan yuru no doro ete, a no trowe suma of san wani teki en. Ma te Nana taki taki a yuru fu en no doro, dan a yuru fu en no doro, mensen. A so mi e winsi ala sma san abi lobiwan na ini at'oso, na ini na oso, san siki, un kon betre esi esi baka mindri un lobiwan. Èn den sma san ben abi bigi friyari oso tide anga den dei san pasa. Mensen, mi sabi un prodo, nyan, dringi, rijst na brede, of krijs na kip, of watu abi, of bana, of saba, wi san abi. Mensen, mi e feliciteer un alamala, èn un nyan, un dringi. Ma un no dringi tumsi, un no nyan tumsi, mensen. Èn den sma san tyari den lobiwan go na sabana, mensen, mi e condoleer un alamala en veel sterkte toe met het verlies van un lobiwan, mensen. Mensen, konfo na wi, èn wi na konfo. Èn dati a program fu disi dei, a konfo na wi sani. Bika na wi sani san wi afo, afo, afo tyari kmopo uit Afrika, èn san de na Afrika ete, èn wi saka baka, na dati na unu faste. Èn konfo, leki fa den sma taki geest, na san na wi e libi ini en, mensen. Èn a no tori fa sma e kari en, fa den wani kari unu, fa den wani taki, mensen. Un mus sabi taki wi na konfo sma, èn konfo sma e tan konfo sma. Èn daarom, mensen, un na den lobiwan, a no, pardon, a no trobi san e pasa. Un mus tan hori faste san na yu, mensen. Èn daarom mi e taigi un alamala, un no abi niks te maken san sma e taki. Un e du san un wani du, èn ala sma na den eigi basi, no wan sma na yu basi, mensen. Mensen tapu Facebook, Karel Pengel, Jero Ford, Ivan, Yvonne, un alamala pe san mi no kari nen, san e kon ini, Sonia, Marijke, un alamala dape, mi e bari un odi, èn tapu Radio Guya Konfo, un alamala san de dape, mi e bari un odi, odi, lespeki nanga grani saka, un san mi no kari nen ete, mi e kon na unu, mensen. Tide, vorige week un ben taki abra yorka beri, mensen. Wan sma kari mi, aksi mi wantu sani. Son sma no ben sabi taki meti abi yorka tu. Ya, mensen, dati de. Ala sani san e bro tapu a grontapu disi abi wan yorka, mensen. Wan sma aksi mi pe den yorka fu den meti de e go. Bika sonten sonten wi e kiri den èn wi e nyan den tu, èn fa a tori dati sidon, mensen. Mensen, tapu a grontapu disi fu tyari sani so gewoon, hè. Ala sani de tapu grontapu na sani de taki un mus gebruik. Ma yu no mus go misbruik. Yu no kan go kiri 10 fowru, dan yu teki tu nomo, dan yu trowe den trawan weg, mensen. A no kan. Den man aksi pe den yorka e go, mensen. A pisi tori dati mi no sabi pe den yorka fu den meti disi e go, mi no sabi, mi no abi sabi fu en, mi no go diki ete ini en, ma mi sa go diki ini en. Ma ala den yorka fu den meti fu wi srefi abi den presi pe den e go. Un ferstan? A so. Mensen, tide wi o taki abra watra. Waswatra. San na wan watra ini wan prapi? San wan obia meki anga wan konfo. Want un mus sabi, toch mensen, a no yu e meki a watra leki yu e broko. Nee. Na wan konfo fu yu. Èn a no na asi boi, a no kon mu taki asi boi, a no na asi fu a obia e meki a watra, want un no mu taki asi boi. A san asi boi, den yere sma e taki asi boi, no, un mu taki asi. Want a manengre ofu a uma a no wan boi. Boi, a wortu boi, mi no sabi pe den meki anga en, den taki boi na pikin-nengre, a sani dati no, mensen no, un mu taki gewoon asi. A no taki mi e tyei sani, ma mensen, ma efu un go denki even, asi boi. Mensen, ya, kon mi taki. Mensen, ya, konfo na wan sani san a wan lafu tori. A lafu, a no de soso sari. Sonten a de sari, ma sonten a fu lafu, mensen. Daarom, mi altijd e lafu, a no fu wan fasi, un no neem mi kwalijk, sonten so tan mi, sonten so tan na obia e lafu. Mensen, mi obia de, kon taki tu, mi obia de, mi e go, ati mi ede obia de na Titi. Dati na obia fu mi, mi na wan kantasi obia. A no bi a kantasi obia. Mensen, dan wi o taki abra watra. A watra, mensen. Luku, a no altijd a de so, toch, taki watra mus kon tevoorschijn fu du wan wroko. Mi no taki a watra no mus de, a watra mus de. Ma no ala wroko abi watra fanowdu, abi kon poti en wiri. Èn luku a sani tu, sonten te Srananman, wi san de na dorosei, san de na Europa anga Amerika, toch mensen, leki fa mi de Amerika, un de na Europa, so wan fu de na Sranan. Un e taki son leisi, ei, mi wani go na Sranan go wasi watra. Go wasi wiri watra. Go poti en na Sranan no watra, go na wiri watra. Ma te yu e taki a sani dati, yu mus aksi yusrefi, fu suma mi e go wasi a watra? Gi san mi e go wasi a watra? Sanede mi e go wasi a watra? Sanede mi mus wasi a watra? Want meeste mensen, te yu e go, kon mi taki en so, moro furu yu e yere, ya, yu mus wasi wan watra, yu mus du disi, du dati, wasi omen, omen watra. Maar a sani de so, sortu watra e wasi, sanede a watra e wasi, fu san so? Na so, so, so e psa. Wan luku, mi o taigi wan sani dyaso, leki fa mi sidon dyaso. Zeer zelden, efu wan probleem de, a watra na laatste sani san e kon fu puru a probleem, fu los a probleem uit. Bika sanede mi e taki dati, a probleem no e wasi anga watra, wiri watra. A probleem e wasi nanga sabi fu a obia. Watra, moro furu, a watra, a wiri watra abi wan heel ander sani ini na heri konfo anga obia, anga yorka, anga bakru. Ala konfo, toch, wani sonten, sonten yu wasi en nanga wan watra. Sonten, sonten a e taki no, mi wani wasi anga watra, mi wani wasi anga, mi wani wasi a liba. Fu sabi, mi wani wasi a liba. Of mi wani wasi anga wan dringi. Mi no wani wasi anga wiri. Daarom, un altijd a mus de so te wan sama taigi un taki un wasi watra, wiri watra. A de so dan yu mus aksi yusrefi, aksi a man, mensen, te yu go na fesi wan obiasama, mensen. Yu altijd mus stellen vragen. Yu no mus taigi a man taki yu mus du so, yu e taki ai. Nee, mensen, yu mus aksi sanede. Omdat efu yu no aksi, dan yu no sabi san psa. Yu no sabi fu sanede. En altijd yu mus sabi sanede san yu e du. Altijd. A mus de gewoon wan sani san musu, yu mus sabi. Den wiri san e go ini a watra, yu kan aksi sonten, sonten a obiasama o taigi yu taki luku na so, so, so wiri. Sonten, mi leki so a mus don dya. Mi kan taigi yu na soso wiri, ma ala den wiri mi no man taigi yu, want mi no sabi wiri, mi sabi wantu nomo, na obia sabi en wiri. Mi e taki en krin, mi no lei, mi no sabi wiri. Na obia, te a obia piki en wiri, piki en wiri. Dan in alle geval. A heri watra sani toch, mensen. Dyompo. Maar sonten, sonten a de so taki a na watra yu abi fanowdu. Sonten, sonten a wan taki yu abi taki fu yere. Sonten a konfo wani yere a taki. Sonten efu wan, kon mi poti en so. Efu wan sama seni wan yorka gi ofu wan bakru toch, mensen, mi o gi unu en gevaarlijk. Dan un mus sabi, kon mi poti en na krin. Toch? Want a sani mi taki fa a sani de. Efu wan sma seni wan yorka gi ofu wan bakru, yu no kan wasi na bakru puru. Yu no kan wasi na obia, na yorka puru na pasi no. Yu no kan wasi na sneki san den kon gi yu, bika sama e seni sneki gi sma. Fu mi sabi a sani dati. Sma e sreka sneki, e seni sneki gi sma fu kiri libisma. Dati. Yu no kan wasi den sani disi puru. Na obia fu go teki en, hari en teki tyari gwe. Na wan konfo a fu kon, e grabu en, e tyari en gwe of san e du anga en. Te den sani dati psa, na baka dati a watra e kon, a watra e kon. A no e pasa bifo fu puru na konfo, bika konfo yu no e wasi puru, bakru yorka anga ogri sneki yu no e puru nanga watra. Efu wan sma taigi yu taki a o wasi en puru, sondro taki na konfo dati, na yorka fu a bakru dati kon, of taki taki luku soso, na mi, na sowan sma seni, sowan sma seni. Dan efu a sama, a obia sama taki mi o wasi en puru, dan a wasi yu, dan mensen, yu o prakseri a e wasi, yu o prakseri a e, a dei dati yu o firi gevaarlijk switi. Ma dati de gewoon na ini yu ede. Ma werkelijk probleem, toch mensen, no du. Omdat san ede, den sani dati, a no fu kon taki yu o trowe watra, dan yu o taki so, dan yu o taki so, no. Yu mus man si na konfo san e kmopo uit yu. Yu mus man si fa ala sani e go. Watra, mensen, mi o taigi watra, toch, na te wan konfo, wan bakru, toch, anga yusrefi leki yorka, wani watra. Èn a heri sani fu watra, wasi wiri watra, toch mensen. Sani. A sani na wan, den man, na wan epi, na wan hepi, na wan epi, na wan krakti san na konfo e teki dape. Èn durende a pisi tori fu a watra, a wan sreka e psa ini a watra srefi, te a konfo kon, a konfo e sreka watra, te a obia kon, a obia e sreka watra, te a tyiman kon, a tyiman e sreka watra. A e pasa. Dati betekent, yu e wasi, a yorka fu yu e wasi nanga den konfo fu yu. Na san a pisi tori dati na fu teki krakti. Na fu firi switi. Maar a no de fu taki yu o lon wan bakru of yu o lon wan yorka puru anga soso watra. Nee. A sani dati no de. A watra na wan sani fu wan tangi. A wan tangi fu yu go miti na den konfo tu. Di yu, wati bun, di yu komopo go te na den konfo. Bika a no yu e wasi. Nee, nee. A den konfo anga yu srefi leki yorka e wasi. Dan den alamala e kon, san na tata seni kon gi yu, fu mma sei, fu ppa sei, den wan san de a sabana. Dan yu e begi den meki den kon, meki den kon snapu anga yu, meki den kon wasi densrefi, èn kon wasi yu. Efu na obia sama o wasi yu, dan na obia sama, dan kon mi gi wan tori dyesi bun. Efu yu go na wan obia kondre, wan tenti, wan kampu, kon mi so, poti so. A eerste watra san mus naki a yu koko na yu skin, na obia sama fu du en. Winsi san de, winsi san de, na obia sama a fu kon, kon naki yu nanga, a no kon naki, kon nati nanga wan krabasi, winsi a wan krabasi, ma kon taki, kon gi yu a grani. A mu kon gi a grani di a konfo, gi a konfo. Gi a tyiman ofu gi ala den konfo. En musu. A no kan de a sani taki yu mu go wasi. A no kan. Efu na obia ofu a konfo bari yu koko, ma dan toch yu leki obiasama a fu tapu na obia fu no lon go na watra. Yu mu hori en taki, yu mu taki waka kon dya fosi. Mensen, yu mu taki nanga konfo. Ma te yu si wan sama tyari taki, ei, yu kan go wasi, luku a watra pe, go wasi, go taki so, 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 so. Dan a man sidon, ofu a sma sidon, dan yu luku. Mensen, wan sani no bun dape, wan fowtu dape. Want saide, na watra san snapu dape. Den konfo fu yu musu man taigi taki ai, a watra disi mi mu wasi. Yu wasi, dan fa a man konfo mu taki, a konfo no e kon. Yu skin toch, daarom toch mensen, yu leki libisama, leki yorka, yu mus altijd bribi san e kon na yu ede. Dan te obia snapu, te yu taki snapu, dan un piki taki efu a watra san dape, san de na yu fesi, yu mu wasi en. Yu wani wasi en. Na san a watra disi. Efu a wan puku, dan un taki luku. A puku, a watra san de dyaso, na yu watra dya. Na disi yu mu wasi. Dan a sma musu dompu en anu ini a watra, musu du san a mu du smeri, efu en skin piki taki, efu en skin no piki, a no wasi. Na leki dati mi e taigi un taki, te yu go fesi wan tobo, wan prapi, yu mus aksi yusrefi taki efu na watra, efu yu skin piki taki no, yu no wasi a watra dati. Want saide, den konfo no wani a teri dati. Den no wani a watra dati. Yu ben e weri tu toch, a teri. Toch? Den no wani a teri, den no wani a teri dati. Want na wan teri, leki fa mi taki a fesi, na wan teri yu e gi a konfo. A no noti noti. Na wan teri yu e gi en grani, yu e wasi en, yu e wasi yusrefi. Fu meki skin fu yu na fa. Fu puru ala doti, ala takru mofo, ala sani tapu yu. Na dati bika wan konfo, toch. Un bati bun. Wan konfo abi ini en sabi kaba. A no abi noti fu kisi krakti. A no abi noti fu kisi krakti. Yu o prakseri te yu teki wan dringi, te yu teki, no. Na krakti e teki so. No, no, no. A switi te yu teki a dringi, na switi a e switi ensrefi. A switi a e switi ensrefi, mensen. Te yu e smoko sigara, na switi a e switi ensrefi. A no krakti a e teki so, so mi e prakseri, mi e go teki krakti na Sranan, mi e kon baka. O mi e go a busi go teki krakti, dan mi e kon baka. No. Yu e go a busi, go teri na a konfo dape a busi, bika a busi, a konfo wasi a busi. Dan yu kon, dan yu wasi ensrefi. Fu meki ensrefi leki konfo wasi. Fu puru ini wroko san a du, ini hebi wroko san a du. Yu sabi te yu go a wroko, yu wroko tranga, yu go a du, yu du bow oso, yu skin e kon doti, ala sani. Dan so a na konfo e kon, na srefi san konfo e kon wasi en skin, puru doti na en skin. Puru en skin, den doti na en skin. Ma a no krakti e go teki. San un denki? No, no. A no krakti. Te yu si wan obia sreka wan watra, san yu taki dape, mi no sabi. Ma na watra dati, toch, a e du furu gi a skin anga gi a konfo. Na den sani san a konfo abi fu yere, bika a konfo wantu, leki fa mi taki a fesi. Na son leisi na taki nomo yu taki anga wan konfo, yu no abi fu wasi en, dan a konfo de, dan a konfo kon, dan a konfo de fu en. Taki, yu mus taki anga en. Bika saide a taki de bun, a taki na a belangrijkste. Daarom a de so, Te wan watra e seki, e sreka kon, e sreka na fa, na obia e poti en na fa, na konfo e poti en na fa. Bika sreka san e sreka na taki san o go, san mus pasa, èn san o go pasa, èn san a mus fu du. A no taki taki na krakti. A no taki na krakti ini a watra o puru na bakru of o puru a yorka. No. A bakru nanga yorka e tan, winsi omeni watra e trowe, winsi omeni watra e wasi. A bakru of a yorka e tan dape nomo na yu. Solanga yu, solanga a obia sama no grabu en puru uit yu pe a de, a dape a o tan. Daarom un no meki sma o raspotu taki den e wasi disi puru, den e wasi dati, of den e wasi yu prati uit wan bere. A sani dati na is onmogelijk. Of den o seri yu, den o wasi seri yu pikin. Nee, den sani dati no e psa. Daarom a heri watra, watra, watra sani san sma we yere e pasa, den 10, 15, seibi watra, disi, dati, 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 hebi watra, dan ala sortu watra. Sonten, sonten a no fu puru, a no de fu puru, yu no kan puru ogri fu anga den sani dati. A watra dati na fu puru a doti skin anga hebi san a sma lolo ini ede poti, dan yu e teki en, dan yu e wasi en trowe poti a doti. Want daarom te mi e taki mama fu doti, tata fu doti. We begi a lespeki sma san ini wan sani san fadon tyari gwe. Te a watra e kon sabi na, a e puru sani fu tyari gwe, ma a no e puru bakru, a no e puru yorka. Dati un mus sabi. Maar un mus sabi disi taki sonten, sonten a no watra wan. A no wiri watra wan. A konfo, a obia, a bakru, a e teki leki tangi. Dringi. A dringi na wan belangrijk sani tu, sonten wan man no sabi. Ma a dringi na wan belangrijk sani san kan du furu, san libisama no sabi. Wan jenever, wan champagne, wan cognac, wan biri, wan oshare, wan switi sopi, wan blaka biri. Anga pemba. A e du furu. A e du bei, a e du, a no taki bei, a e du leki, a e du a sem wroko san wan wiri e du fu wan. Mi o taigi unu wan sani dyaso toch. Un ferstan bun. Efu wan dei wan konfo obia kon taki mi abi so wan wiri, mi abi wan aneisi wiri fanowdu. Ma na heri lontu no wan aneisi wiri no de fu feni. A no de fu feni. Da aneisi wiri mus de nomo nomo bika na a wroko san mus pasa abi na aneisi. A watra dati mus de. Ma da wan dringi de, da obia taki teki wan dringi kon, da tyari kon gi mi. Da obia sreka dringi. Da obia gebruik a dringi. Da sem dringi dati abi a effect fu a aneisi wiri. Ma den sabi disi na te na obia, toch, sidon a bangi na fasi. A no tan a bangi na fasi, de na bangi. Da den sani dati e pasa. Want san a de tide van de dag. San e altijd na wasi, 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 wasi. Ai kon, mi o go wasi disi, mi o go wasi dati, mi o go wasi disi. Ma yu sabi a sani toch, mensen. A sani de tu taki a manipulatie prei wan bigi sani ini san e pasa. Want we denki altijd en so altijd a ben de vanaf a bigin na wasi, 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 wasi. Kon mi o wasi, kon mi o wasi disi, mi o wasi fu dati, mi o wasi fu dati. Maar ini a heri sani disi, te wi e go luku, te wi e go si, dan wi e si taki no, a no san a de, a de heri fasi. Want leki fa mi de dyaso, leki fa mi o tyari wan tori kon, efu wan fodu de toch, mensen, fa un taki wan fodu. A no kan taki yu kan lon, yu o taki ai, a fodu e bari tapu dya. Oké, a sma kon, a fodu, a sma taki ai, yu e kisi wan fodu, ai, wi o wasi a fodu. Sanede yu o wasi a fodu? Fu san so? A fodu aksi fu wasi? A fodu no aksi neks. Un mus sabi taki a no te wan konfo, a no te konfo e sori wan sani son leisi, of yu si en, dan yu mus denki taki ai, mi o wasi en. No. A wasi e komopo fu yusrefi leki yorka, leki konfo, o kon tyari en kon gi yusrefi. No wan sma no abi taigi yu a fu wasi. Sonten sortu e komopo fu yusrefi, inisei fu yusrefi. Toch mensen, fu taki ei, yongu, mi firi wasi. Mi firi wasi. Ma sortu watra, of fa mi wasi. Sonten sonten yu no sabi. Sonten sonten a soso yu fesi wan nanga yu ede wan yu wasi, a dati wan. Un ferstan? Wan son leisi, son leisi a de so tu taki, mensen, odi odi, un ala sma dape tapu YouTube, Orlando, KDG, Nesta, Ghetto Bass, un alamala dape anga tapu YouTube, Facebook, un alamala dape anga Radio Grabba. Odi odi, lespeki fasi, wan san mi no kari nen, mi e bari un odi nanga ala lespeki nanga sakafasi, mensen. Daarom mensen, leki fa mi taki toch, a sani disi abi, a watra sani disi, san wi e meki e pasa, a no wan sani taki na wan sani san wi meki, ma na wan sani san ben, wan sani san bow kon jaren, jaren de nanga wi. Taki watra, ini wan sani san de, mi mus wasi watra. Ini problema san de, mi mus wasi watra. Brada Ricardo, odi odi, lespeki nanga grani nanga sakafasi. Un alamala dape tapu Facebook, mi e bari odi anga ala lespeki nanga sakafasi, mensen. Ya, mensen. A sani na wan sani san de ini un alamala. Bremi, Arnold, Perouti, Clyde, Melan, Yvonne, Teresa, Sonia, Ivan, Gerald, Carlo Pengel, Michael Paraman, fa fu brada. Ala sani switi, un alamala poti switi, switi, lespeki nanga grani. Dan no, mensen. A watra sani un musu de pikinso voorzichtig nanga den sani. Pikinso voorzichtig, sanede mi e taki dati, omdat sanede, ini na konfo sani, ini a konfo, toch, a watra de, a watra de te yu go du wan wroko, toch, mensen, na wan obia sama. Bijna a watra sani na, a no bijna, a meeste geval a watra sani na laatste sani san e pasa. Kon mi gi wan voorstel, hè. Kon mi gi wan sani. Wij zullen even kwalijk, laat maar doen, no, mi wani suku taki wan exempel, mi gi wan exempel. Wan apuku, toch? Mi lobi apuku. Wan apuku mus sreka. Toch? Na apuku no bari noiti ete. Na obia sama no kan go taki ei, mi o wasi apuku. Sondro a no kari na apuku kon. Sondro winsi apuku no kon. Ma te yu, i kan poti a watra, ma te yu go fesi a tobo nanga sma, a sma dati, toch, musu man taki mi wani wasi a watra disi. Want te a sma no man gi wan piki, èn yu mus taki nanga a sma fa a lokro sama, a sma mus de rustig, a sma no de nanga, you know, dyugudyugu. Want den sani disi, toch, yu mus de tapu rust anga yusrefi. Want den konfo mus taki nanga yu, yu skin mus piki taki, ai, mi wani a watra disi. Na leki yu o go bai wan nyan kon gi en so, yu o go bai wan nyan. Ma yu luku a nyan, ma a nyan no luku bun yere. Ma yu no mus go de taki, ai, gi mi a nyan, ma yu skin piki yu taki, mi no wani a nyan disi, no e luku bun. Na leki a de so tu te yu o sidon fesi wan tobo. Toch? Winsi a obiasama no aksi efu a watra disi mus wasi. Yu mus luku a watra, dan yu mus luku a watra, dan yu mus poti yu anu ini a watra, dan yu mus smeri a watra. Dan efu yu skin taki ai, na a watra disi mus wasi, dan yu wasi. Ma efu yu skin taki no, mi no wasi a watra disi, dan yu wasi en. Yu no wasi en srefsrefi, bika efu yu wasi a watra dati. Want a taki san, a taki no du ta a kon mi poti na a taki, na sreka. Kande ala den wiri dape bun, ala sani dape, ma sreka, a watra no sreka. Sreka na obia, na konfo no kon taki nanga watra. Sonten, sonten na konfo kan bari waka doro taki, hoi, baa mi doro. A watra disi mi no wani wasi a watra disi. A o taki tu kande a watra disi no sreka. Toch mensen? Monique Washington, Fafi, how you doing down there in Nevis? Franklin Simpson, Carmelita Fian, sisa, fa yu de dape na Sranan Parapasi dape, odi, odi. Ya mensen. Dan a konfo disi kan bari kon taki, luku no, no, na watra disi, a no taki na wiri, den wiri sani na watra. No, no bun, nee. Ma sonten, sonten na a fasi fa a obiasama waka miti na a konfo, waka taki nanga konfo, na dati wan kan meki sowan sani psa tu. Wan luku, mi o taigi wan sani tru. Te trutru sani de, te wan obiasama e tyari go na a watra go wasi. Toch mensen? Dan te na obia tyari yu go poti, snapu fesi a tobo. Toch? Dan efu yu no firi taki a watra, te a trowe eerste watra na en tapu, of te a kon dan a luku, dan a no taki noti, dan a bigin trowe watra na en tapu. Wan sani no bun. Èn te yu wasi tu, toch, dan yu mus firi taki yu e firi fa wan sani kande e lusu kmopo na yu skin, of yu e firi taki yu e kon bigi, of yu e firi taki konfo de na yu koko. Te yu e go wasi, dan yu no e firi noti noti, mensen. Yu no e firi noti noti, yu e wasi, ma yu e wasi, yu e wasi te yu de na oso, yu e wasi ondro a kraan, ondro a dyus. Dan yu mus sabi dati a watra san yu wasi dape, na zomaar. A no noti na, ma na zomaar. Zomaar, zomaar. Èn dan wan sani, a den sani disi de gevaarlijk bun, taki, mensen, taki yu leki libisama, yu mus sabi yusrefi. Yu mus sabi yusrefi, bikasi den sani disi no musu waka miti yu, no mus pasa. Te den sma e taki hebi watra. San na wan hebi watra? Mi no sabi. San na wan hebi watra? San na wan obia watra? Ini watra na konfo watra anga obia watra. Wan hebi watra. San na en? Luku, mi o taigi wan sani. Wan hebi watra, mi no sabi san na wan hebi watra. Mi sabi wan obia watra, toch? Te wi e taki obia watra, dan a wan ala kondre watra, toch? Dat betekent, wan obia watra, wan ala kondre watra, mi denki toch, mi no sabi, ma mi denki taki, te den e taki wan hebi, no, mi no sabi san na wan hebi watra, mensen. Mi no taki, mi no sabi san na wan hebi watra. Ma san mi taki, san mi o sabi, san mi o taki now, toch? Verstaan bun. Wan obia watra, toch? Na wan watra san a obia e sreka. Wan konfo watra, na wan watra san wan konfo e waka doro e sreka. Te mi e taki obia, oke, kon mi poti en na a fasi so. Mi o poti en wan pisi pisi meki un ferstan. Wan obia na san wan obia. Un mus sabi wan obia abi moro dan 15 bakaman. Dati na wan obia watra. Wan konfo watra, toch mensen, dati na wan konfo san waka doro, leki kande wan sma e siki, toch, of wan sani e psa, dan wan obia, wan konfo bari kon, dan konfo kon, dan konfo meki a watra. Dan wasi a sma. Wan fyofyo watra, dan kon wasi a sma. Dan taki nanga a sma, dan wasi a sma. Wan obia watra, toch mensen, te na obia dati e kon fu sreka wan watra, dan ini wan obia, ini wan konfo bakaman ini a basi, baka basi, e kon sreka watra. Ini wan e kon sreka watra, e kon taki e sreka watra. A dati a wan obia watra. Un ferstan bun? Dati a wan obia watra. Pe den mi opo kon nanga hebi watra, mi no sabi san ede a wan hebi watra den mi e taki en. Dati mi no sabi, mi no abi no wan. Mi no sabi san den mi e bedoel nanga hebi watra. Hebi dati betekent wan lo hebi de na watra of na wan lo hebi de tapu, dan den mu puru a hebi, mi no sabi. A sani dati mi no sabi. Mi no sabi pe den mi e mu panga sani dati. Toch? Wan fodu watra, toch mensen, na wan watra san yu o meki gi wan fodu. Bika kande a fodu aksi fu a watra. Ma te yu wasi wan fodu watra, mensen, baka na a fodu watra, yu á wasi wan ala kondre watra. Wan ala kondre watra, dan wi o go tapu ala kondre watra. Wan ala kondre watra na wan watra nanga ala den konfo san de. Yu e poti wan wiri fu en, winsi a wan blad, a no trobi, winsi a wan blad, yu e poti na watra. Dan yu e kari en, dan yu e poti ala den konfo, den wiri fu en ini a watra. Sote yu kan teki wan jenever. Dan yu wasi. Dan yu kan taki a wan ala kondre watra, yu wasi dape, dan yu teki pikin pen batra yu skin. Sonten, sonten. Dan yu wasi nanga lanti. Èn dati kan teki a presi fu wan ala kondre watra. Maar un mus sabi, wan ala kondre watra, dan yu e poti ala den wiri disi nanga yu e trowe pemba ini a watra. Efu yu feni a fodu wiri, a wiri dati moeilijk feni, yu mus sabi en. Dan sonten sonten yu no poti a pemba ini en. Ma moro furu yu e poti pemba ini ala watra san yu e wasi. Fu teri a mama fu doti, a tata fu doti. Efu yu wani wasi wan ala kondre dringi watra, dan yu e teki ala den dringi. Mensen, mi no e sori. A no taki mi e leri unu fu go meki watra. Ma mi wani meki un ferstan pikinso a sani, mi no e leri un meki watra, mi no e leri un meki watra, mi no e leri un meki watra. Ma san mi o taigi unu dyaso, fa a de. Wan ala kondre dringi watra, dan yu e teki ala dringi san un sabi fu den konfo san den dringi. Dan yu o poti wan tobo, dan yu o poti watra, dan yu o poti a weti doti ini en. Dan wi e wasi. No wan Florida water, no wan pompero water e go na watra. Disi na wan obia dringi wasi. Ala kondre dringi watra. Wi e wasi. A dati abi a sem effect san wan wiri, ala kondre wiri de. Daarom mi taigi unu toch, mi e taki disi sani, taki a no altijd a wiri e prei wan bigi. So, mi no e taki a no de. Sonten, sonten, a no altijd. Wiri abi en fasi. Wan sonten, sonten efu yu teki wan verkeerd wiri wasi wan konfo. Èn a mofo san yu taki, dan yu kan tyari bruya. Want den kan tyari bruya, bikasi na a mofo san yu o taki nanga a wiri san yu poti dape kan tyari wan bruya kon. Daarom mensen, un mus sabi toch taki a wiri wiri sani a mus de. Mi lobi wiri. Toch mensen, mi lobi wiri. Wiri watra. Ma mi lobi tu mi dringi watra. Omdat saide, te yu go a yu skin, toch? Yu e firi, e go a yu skin. Mi no taki a wiri yu no e firi, a wiri yu e firi tu. Ma te a dringi e go, yu e firi en moo hebi. Yu ferstan? Dan sonten sonten te na konfo firi na a disi. Dan sonten sonten a no a wan fasi. Dan waka no tu doro, waka kon bari taki a ini doro, mi kon wasi misrefi tu. Mi kon wasi misrefi. Dan mensen, sanede mi taki abra wiri, abra wiri watra tide mensen, omdati a de so taki ala presi pe yu e waka go, ala sma san yu e taki, san mi e taki, a ben abra watra, watra, mi o wasi watra, mi wasi watra, mi wasi watra, oké, omeni watra. Mensen, efu wan probleem de nanga yu, toch? Efu wan probleem de nanga yu, toch mensen, dan yu, a probleem mus los op nanga taki. A no nanga watra. A no nanga dringi, a no nanga wiwiri. Ma nanga taki. A taki, a dape a lusu de. Èn na puru, a dape a lusu de. A watra na a laste sani san e kon. Te a de tapu sreka, na sem. Te yu o sreka wan obia, na sem. Bika yu o go waka go suku den, a no go suku. Yu o go kari den konfo fosi. Fosi yu trowe watra tapu a sama. Yu no kan taki yu o go trowe watra tapu a sama, ma yu no si a puku, yu no si a kabra. Yu no si a tyiman. Yu no si a basi. Dan fa yu o sreka wan sama poti a bangi? Yu no kan so, a sani dati no kan so. Helemaal niet. A sani dati is onmogelijk, is onwettelijk. A no de. Yu no kan dyompo trowe watra tapu sma. Èn dati e psa, watra lobi trowe. Ai, yu mus kon wasi, kon mi o wasi yu. O wasi disi watra, o wasi dati. Dan o wasi a ingi, dan o wasi a kromanti, dan o wasi a puku, dan o wasi. Hè? A soso wasi, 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 wasi. San ede so dan? Ma dan a wakti, pe a ingi de? Sortu ingi, pe a mopo? Mi no sabi, ala man o wasi yu. Mensen, un mus de voorzichtig. Mi e lafu, ma mi de ernstig. A sani disi un mus sabi, watra a no ala. Watra a no ala. Watra abi en fasi pe a mus de. A mofo mus de na fesi. Efu a mofo no de, te mi e taki mofo, mi e taki taki. Efu dati no de, dan noti no de. Bika a iniwan sani san wan libisama e du nanga konfo, a wan kruderi. Daarom tu taki te yu no man si, no man yere, no man taki, dan yu no man communiceer nanga den konfo fu yu. Want a dati na wan belangrijk pisi fu yu mus sabi. Yu mus man yere, yu mus man si, yu mus man taki. A no taki yu mus man si konfo. No. Yu mus man si san e go lontu yu. Anga yu eigi ai san yu kan si. Want dati o yepi yu, o puru yu uit sani san yu no waka. Nanga yu smeri. A dati o meki yu smeri na watra san a sma meki gi yu. Na konfo o kon smeri na watra. Èn yu mus abi a smeri tu, leki yorka, fu sabi taki, ei, a watra disi na de na fa. Yu mus abi na yere. Taki efu yu yere wan leba, of yu yere wan konfo, a e taki nanga yu. Want efu den sani dati yu no abi, dan yu abi wan bigi probleem. Want daarom a de so tu taki yu mus de wan nanga yusrefi. Yu mus man fertrow yusrefi. Yu mus man lobi yusrefi. Èn yu mus arki èn waka a pasi san den wani meki yu go. Want yu no kan go na fesi wan tobo, toch mensen. Den e luku a watra. Den e si a watra. Èn dan yu skin e piki yu taki, a watra disi no e luku bun. Wan sani e mankeri. Pe mi Apuku patu de? Pe mi Kromanti owru de? Den sabi tyari ala den sani dati kon. Den e luku den taki, wakti, mi no e si a sani dati. Pe, wakti. Wan sani e mankeri, ma yu sidon na fesi na tobo. Ma den kon fu e taki nanga yu. Ma ini yu prakseri yu e denki tra sani. Dan yu o go fowtu. A no a konfo fowtu. Wan sonten sma lobi taki, sanede a konfo no bari mi, sanede. Ma efu yu no arki a konfo, efu yu no man arki a konfo, san a konfo e taigi yu fa? Want sonten, te yu waka fesi a tobo, dan yu luku, dan a konfo piki taki, ei, luku a watra bun, ma son wiri e mankeri. Meki a man go piki a wiri. Dan yu mus taigi a obiaman taki, ei, a wiri, son wiri mus de ini a watra ete. Dan efu a obiasma taigi taki, no, no span, no, taigi a man taki, a watra disi, mi no e wasi en. Bika sowan wiri e mankeri na watra disi. Ma efu yu tan arki san a obiasma taigi yu, dan yu o de verkeerd nanga a konfo fu yu. Daarom mensen, un mus sabi taki te yu go fesi wan watra, yu mus luku, yu mus arki, yu mus man smeri, yu waka nanga krakti taki, ei, mi o go wasi wan ingi watra, kon mi go luku. Toch? Dan te yu doro fesi a watra, dan yu mus luku, yu mus luku, luku a lontu. Ai, oké. Dan wan sani taigi yu taki, ai, a de, a moi. Of dan a konfo kon taki, ah, dan no, yu mus poti pikinso kasiri na watra. Of yu poti pikinso gingerleti na watra. Want a mus de. Of yu trowe pikin tabaka ini a watra gi mi. Want mi o taigi wan sani toch, mensen. Un sabi, a no a obiasma e bepaal fa a watra meki. Na a konfo e bepaal. Na a communicatie tussen a konfo nanga a obia e pasa. Want na a konfo e taki san a wani ini a watra. Fa a wani a teri, bika a wan teri yu e gi en, un no taki, un no poti taki a tra sani, na wan teri yu e gi en. Yu ferstan? Teri de ini fasi. Son man e prakseri teri na te yu go poti wan sani na liba, of te yu go poti wan sani na busi, of te yu go poti wan sani pasi. Dati na wan teri. Wi e taki pai. Mi e taki a no wan pai, na wan teri. Teri de ini wan fasi. Un ferstan? A heri sani taki watra, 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 watra. San de ini a watra, yu mus man sabi, yu mus man si. Yu no abi fu sabi sortu wiri de. Na te yu waka doro fesi na tobo of a prapi, toch mensen. Dan konfo e sabi, yu no abi sabi san na den wiri. Yu liba, luku, wan sani mi o taigi wan sani bun, wan pikin bun san mi o taki yere, wan pikin fala bun. A no wi libisama e bepaal, un yorka e bepaal fa watra meki. Of fa sowan wiri mus de, sowan wiri, a sowan wiri mi si, sowan wiri mus de. No, a no yu e bepaal a sani dati. Fa yu no e bepaal? Na konfo e bepaal. A konfo kan taki luku, mi wani abi soso wan wiri dati ini a watra. No wan trawan. No wan tra wiri no de ini a watra. Soso dati. Of mi wani soso watra. Tyari alen watra kon. Anga dati mi wani wasi. No wan, neks no de ini a watra, mi wani wasi anga watra dati. Anga alen watra. Dan yu o luku a watra, yu o taki fa. Of a obia taki dan alen a watra disi mus wasi, dan yu o luku a obia taki fa. Noti no de ini a watra. Noti no de ini a watra. Dan a obia o luku, dan a obia o aksi taki efu na watra di mus wasi. Dan a konfo de na yu sei. Dan a konfo piki of kande a konfo bari koko taki ai, na watra disi mus wasi. Na so mi wani wasi. Want luku no mensen, mi o taigi wan sani trutru. Sonten wi libisama e prakseri a de a wi leki yorka. Ma no so a de. Srefsrefi. Ma no so a de. Omdat wi no e meki a, wi na konfo, konfo na wi. Maar a heri sani e mopo na den konfo. A watra na a sreka e mopo fu den konfo. Daarom yu mus sabi taki efu mi waka, pardon, efu mi waka so go fesi na tobo. Son sma e du en helemaal fasi, tra fasi, son sma e du en eigi fasi, ini kon, ini obia na obia, èn ini obia e wroko na en fasi. Toch? Ma na den sem fasi fa yu obia e tyari wan sma go fesi, a fen kon poti en so. Na sem taki, a no sem taki, kande a sem kon poti en, na sem taki fa a mus taki, want yu mus aksi, a taki disi, dan mi o taki a taki disi, a taki disi. Yu mus aksi a sma efu na watra disi a mus wasi, yu mus aksi. Iniwan obia mus aksi a sani disi. Ini obia sama musu aksi na den wortu disi. Want yu no kan tyari wan sma fesi wan tobo of wan prapi, dan yu no aksi taki na watra disi a mus wasi. Efu yu no du dati, dati betekent yu abi a overhand tapu a sma, yu e bepaal. Leki obia sama. Pardon, mensen. Ma a no yu e bepaal. Yu no e bepaal neks. Wan obiaman, toch mensen, no kan bepaal taigi yu san yu mus du. A kan taigi taki luku, so mi e si en, so wan, so mi e si en, a de na yu. So na konfo sori mi. Ma san yu e denki fu en? Daarom yu mus kruderi nanga yusrefi altijd. Altijd yu mus kruderi nanga yusrefi. Yu no mus libi a sani na obiaman anu. Nee. A wroko e go yu nanga obiaman, anga den konfo, na unu e du a wroko. A no a obia wan, a obia sama e wan e du en. Want sondro yu anga den konfo yu a no man du en. Sondro a toestemming, a gani, a obia no man du en. A mus kisi en fu yu. Daarom sonten te wan sma kai oso, yu no luku wan sma kai oso, dan a sma waka nanga ogri kon ini yu oso. Èn fosi a sma kon, yu skin piki taki, ei, a sma san e kai yu, no, o kai yu. E waka nanga wan sani. Dan yu mus bel a sma, taigi a sma taki, luku no, yu no mus kon moro, yu no mus kon moro so. Mi no de. Mi no de. Ma efu yu meki a sma kon ini yu oso of ini yu wagi, dan wan sani psa, dat betekent, a no taki taki na yu fout, ma na yu nodig a sma kon. Dan a sma o, a hebi o waka kon nanga a sma, want yu nodig a sma kon. Efu yu nodig a sma, yu nodig a hebi kon. San mi e taki dyaso, taki un mus ferstan wan sani. Ala sani de na yu, a no de na obia sama. Ala sani san yu e meki, de na yu. Dan yu mus sabi taki, ei, te mi go fesi wan tobo, mi ede mus krin, mi yesi mus srapu, mi smeri mus de srapu. Want mi o go fesi wan watra fu te wan meki wan sma trowe wan watra tapu wan tilero, no, mi o taigi wan sani. Wan sma kan meki wan obia watra, kan meki wan watra gi yu. Taki a wan ingi watra, a wan puku watra. Ma watra san a sma meki, efu yu a wan umasma, winsi yu a wan manengre tu. A sma kande meki wan watra fu kroi yu. Un ferstan? A sma meki wan watra kande fu kroi yu. A sma meki wan watra kande fu den konfo fu yu dan bruya, toch? Want a sreka watra fu taki anga wan tra konfo fu meki a konfo prakseri en na basi, en na fesiman. Dan a kan tyari bigi sani kon. Daarom a de wan bigi sani. No meki no wan sma meki yu kori yu. Taki ai kon wasi, mi o wasi, disi dati. No span, mi o wasi, mi o seti kon. Want altijd na, mi o seti kon, no span, mi o seti kon. Fa yu o seti mi kon? San yu o du? Sortu watra yu o wasi mi? San ini a watra? San yu poti ini a watra? Yu no poti wan pikin batra ini a watra dyape. Want a wan bakru a o wasi kai tapu. A pikin batra san de, yu no sabi san de ini a batra, ini a watra fu yu. Na so yu wasi a bakru kon tapu. Dan te a bada taki ai luku a batra disi, te yu go a oso yu du so anga a batra disi, disi anga a batra. A dape a sani sidon. Ma te yu fesi a tobo, dan yu si piki. Dan. Lon go we, mi dda lon go we o. Dan yu abi fu lon. Dan yu abi fu lon. Daarom mensen, un no go lon wasi. Efu yu srefi firi fu wasi, toch mensen. Èn efu yu no sabi wiri, teki wan dringi. Dan te yu teki a dringi, dan yu wasi anga palm, pikinso palm. Dan yu poti pikin pemba na en. Dan yu begi den bigi den sma fu yu. Taki luku fa a batra de so, so, so. Mi wani so, so, so. Bika mi no de a kondre ba, ma mi luku so fara mi de, ma mi wani aba wan a dringi disi so, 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 so. Yu ferstan? Dan wi e du en. Want a no altijd yu abi fu lon go na wan sama fu wasi yu. Efu den konfo piki taki, ei, mi wani, yu si a kromanti, a kromanti snapu a wan tobo. Toch mensen. Dan yu no mus lon bruya taki, ai, mi mus go wasi, mi mus go wasi, mi mus go wasi a kromanti, want a kromanti so mi de. Ma yu de hei wei, wei, wei fara. Efu yu de a Sranan, dan yu kan aksi wan lo man sabi kromanti wiri. Dan yu go piki kromanti wiri, go meki watra yu wasi, dan yu taki yu mofo dan yu wasi. Yu no abi lon go na wan obiasama. Nee. Yu no abi lon go na obiasama. Yu kan wasi yusrefi. Sonten, sonten yu tyari oso de anga watra, yu oso e leki anga wan sani. Watra e fadon ini oso. Oso lai olo olo. Watra e kon, alen e kon, alen e nati. A wan teiken dape taki den konfo wani wasi. Dan efu yu de helemaal na Europa, dan yu teki wan dringi, teki wan tu dringi poti a tu, dan yu wasi, taki anga den moi srapi switi. Taki ai, mi wasi no, ma te mi doro a Sranan, mi sa go teki wiri, mi taki wiri, efu yu abi wiri, abi wan wasi anga wiri, dan wi sa teki wan tu wiri tu go a Sranan wasi. A so mensen. Ma no fu lon go na obiaman, want te yu go lon go na obiaman, den wan sani den no kari obiaman, den nisi neti anga den disi dati, toch? Dan yu go wasi, taki yu go wasi dape. Dan so problem yu kari yusrefi poti yusrefi. Un ferstan? Daarom un mus de heel, heel voorzichtig nanga wasi, a fasi san a watra e kon, mensen. Omdat zij den sani disi e tyari tumsi furu bruya, toch mensen. Èn un no wani den sani dati psa. Brada nanga sisa, un alamala tapu YouTube, lespeki nanga grani nanga sakafasi. Odi, odi. Tapu na dei disi un kon arki na program A Konfo na Wi Sani. Tide tapu a sonde bakana disi, 10 februari 2019. Èn mi e taigi un alamala grantangi, lespeki nanga grani. Efu un abi ala, efu un wani wan sani, of un wani sabi wan sani, un kan bel mi. Un alamala tapu YouTube, odi, odi, lespeki fasi, grani, grani, grani. Mi e gi un alamala, mi e gi un konfo, èn un tan bribi tapu unsrefi, anga tapu den konfo fu unu. Winsi fa a pasi langa, winsi fa a pasi lai, wan lo maka, Maar un mus sabi taki a Nana Tata e snapu nanga unu, a no trobi fa. Solanga a Nana de nanga wi, dan un no trobi san e pasa, un mus sabi un mus hori fasti nomo san wi abi. Dan mi e bari un alamala wan bigi odi, lespeki nanga grani nanga sakafasi. Mi na Kino Fiet. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profeti fu profeti. Mensen, mi e bari un alamala wan switi sonde bakana anga mi e taigi unu grani, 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 nanga lespeki nanga sakafasi. Odi, odi, odi.